Le Botswana est un vaste pays désertique et enclavé de l'Afrique australe. À l'époque coloniale, il était le pays dont les administrateurs britanniques disaient que rien ne pouvait s'y passer. À son indépendance en 1966, le Botswana est un des pays africains les plus pauvres. Il dispose d'une faible infrastructure routière et d'un capital humain très limité. Une année seulement après l'indépendance, les découvertes successives de gisements de diamants changent radicalement la structure du système productif et modifient la trajectoire économique pour façonner un modèle de réussite et de prospérité en Afrique subsaharienne. Sur le plan politique, alors que la plupart des pays africains choisissaient des régimes autoritaires et allaient vers un modèle d'État à parti unique, le Botswana a choisi le multipartisme et s'est engagé en faveur des libertés et de la démocratie. Le gouvernement du premier président botswanais, Seretse Khama, accueillait favorablement l'opposition politique et les critiques. Le gouvernement rejetait également tout ressentiment à l'encontre des Blancs et a adopté une politique où la notion de race n'avait pas sa place. La constitution du Botswana de 1966 protégeait les droits citoyens des Africains et du petit nombre d'Européens qui se trouvaient dans le pays. La charte des droits entérinait l'égalité des droits à la vie et la liberté personnelle, la liberté d'expression, de réunion et d'association et la protection contre la discrimination raciale et les traitements inhumains. Mais le Botswana a également fait face à l'instabilité régionale, en particulier après les émeutes de Soweto de 1976 en Afrique du Sud et l'intensification de la lutte pour la libération du Zimbabwe. Le bilan du Botswana n'est pas parfait. Le pays doit gérer les questions d'inégalité socio-économique, d'égalité des genres, améliorer la protection des minorités autochtones et abolir la peine de mort. Mais l'histoire du Botswana illustre la façon dont l'idéal des droits humains peut être la meilleure stratégie pour un avenir meilleur et plus prospère.